Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparise ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Daytoyen tinururay di regisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan ni vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan di modelo ang lugan nyo itinayang kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipo di kadaanan aging gani di kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, 30 may sa minutos kalpasan, ti oras tayo anas 12. Tuloy po ti programa ti Rugite na po, di sa gana tayo. Di kalman, nakainuman tayo po ni Ma'am Eileen Rambaod, principal po ti Salanap Elementary School, ijay ili ti pinili, gagiyim kay Kamsa. At inline na po dati nagbalin na direktiba ni Apo Vice President ken DepEd Secretary Sara Duterte Carpio, nga may cut di tay unnecessary, when no sa dekorasyon kada tay silid pagadalan na classrooms gigiyem kay kamsat kaya ngimad da digiti rimwar nga reactions nga dapat agbalin nga klaro di order ti Vice Presidente ken DepEd Secretary Duterte Carpio no ana digiti maikat ken ana digiti saan na maikat ya gigiyem kamsat ni Apo principal Eileen Rambaod gigiyem kamsat pabor iti detoy ngamin nadadigiti nagkita temet nga kaslamit launeg ti planeta di classrooms dan gigiyem kay kamsat so nga kita entayo ko na bat kanyak paburak kun ni Apo tatapo gaput adda digiti kakastoy nga nagbalin nga reaksyon sa nangiparwar ti direct order ti Department of Education kada kitay pag-aralan nga pagtalina eden nga nadalos awan ti nakadikit awan ti nakasabit nga dekorasyon kada kitay classrooms wenno silid pagadalan maibilang ditoy digitay nga maikat digitay traditional nga posters nga pangedukasyon ken sabsabali pa nga visual materials wenno kakaramit visual nga kagamitan iti panangisuro kinunati DepEd spokesperson Michael Puwa nga ti direktiba ti Vice Presidente ken Education Secretary Sara Duterte amin nga pader ket agbalin nga blanco wenno nadalus gigiyem kay amsat nga awan digitay anyaman nga nakapigket kasabit kada gitay diding dediket kalpasan nga gutiguten ti maysa nga grupo digiti mangisursuro ti Department of Education nga lawlawagan na no anya nga dekorasyon kada kitay classrooms dire saan nga kasapulan kalpasan apo ti non-decor policy ti sekretaryo wenno ti Department of Education kalpasan deta na rimwar ti DepEd Order number 21 nga mangipapaay iti
Bueno, kalpasan, nga rin ti DepEd number 21, nga dito ikat nang ipaay iti pan nakapapigsa ti Brigada Eskwela, iti dito nga tawen, nga dito ikat napusgan di kiti pagdalan, nga madalusan, ti arubayan na, kastamet ten, di kitay, classrooms, amin nga diding, ket kasapulan, nga saan, nga maipan di tay arch no dekorasyon tarpaulin ken posters gigiyem ken kamsat deti ket kalpasan na kinuna ti sekretaryo nga ni Sara Duterte Carpio nga urumbe nga maikat amin kadigiti pagadalan digiti kakastoy nga bambanag gagihim ken kamsat nga naipan nga dekorasyon kadigitay nasao nga diding gigiyem ken kamsat. Imo na nakita ni Duterte personal ken isuna mismo tinagikat kadiri posters ken educational materials iti maysa nga classroom iti bibisita na iti maysa nga aktibidad ti Brigada Eskwela iti Bansalan, Davao del Sur. So tanno nalawag ko na nagaputa adu digiti maulaw dapat agbalin nga klaro ni Apo Sekretaryo no anat maikat anat ti saan wala na nanghiparwar lang aro din Apo ti direktiba amin-aminen nga nakasabit, nakadekorar maikat so agbalinin nga talagang diding na diding gagihim kay kabsat digiti digiti nasaong diding Apo digitoy nga pagadalan gagiyem ken kamsat base Apo kaditi nagbalin Apo nga rakurak ti DepEd spokesperson Michael Pua gigiyem kay kamsat nga deti nga direktiba ti Vice Presidente ken Education Secretary iso amin nga pader ket agbalin nga naurnos wenno nadalos ken awan digiti nakasabit kadagiti nasao diding gigiyem kamsat rimor dati Apo kalpasan nga digiti manggutgutigot grupo digiti mangisursuro nga nagbalin nga nalawag no ana nga dekorasyon ti mabalin ken saan kadagitoy nga pagadalan after Apo detoy no decor policy nga naiparwar gagiyem ken kaabsat so anat makunayo didi na kayo naman tedi kalman Apo ay nirabaod paburak mo na gagiyem kay kaabsat ngamin no kita inyo Apo digiti naipipan Apo kadagiti gagiyem kay kaabsat ori digiti inusar tayo Apo di kalman talagang adapi kaslaw nagti digiti digiti nasaong iskwelan gagiyem ken kabsat nga digitoy Apo ket mabalin nga mangitunda iti saan nga napintas nga epekto na but para kanyak adamit siguro Apo digitay digitay materyales nga rumbeng Apo nga mausar kas paneknek Apo nga digit makatulong para iti panakalawlawag digitay agad-adal gagayem ken kaabsat no kas pagarigan okay kasangmanan na po diti pananggutigot digitay marigrigat nga may subli Apo ti face to face nga panaki dialogo kadagiti representative ti PCSO kadagiti balay pagagasan tapno makadawat da po ti tulong gagiyem ken kabsat agyaman tayo kadagiti sumagadad pagyaman tayo ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta manigo diti Bakersfield, California iti Estados Unidos. Maraming salamat Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano iti Bangi, Ilocos Norte. Ni Mr. Elvis Panabang ken Mrs. Mercy Panabang iti Pearl City, Hawaii. Thank you very much. Thank you Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa no darikrik na inyo ti Baguio kahit yung i-consultar ti doktor mapanggayulay nga po iti doktor mapagtalkan Dr. Alan Taylan kan kanayo nagserserbi po adda iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much TMT Construction Company ti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Laodin na po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo. Manipod pa nakaplano aging gana nga malpas na kiti kayat nyo parakdere na pasdek. Simdadaan nga agserbi ka na kayo. Ti TMT Construction Company babayin ti panangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos.
Thank you very much, Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Amin na po, adanta ka dagiti nalaing nga aircon technician, staff no urnusen dagiti aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, kukuha kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas tapnon ti kasta matagiben ti karabukob. Dagitoy sumaganan ket tips met no kasano nga tagibinen tayo daytoy karabukob agraman daytoy niwat tayo. So umuna iti amin iti saan tayo nga panagpupukkaw saan ang panagpwersa no agsao. The most comfortable voice ko man, di usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, ket maitunda, itiin tayo, panagpaparaw. May kadua, ket dito'y panagdaldalos, tingiwan tayo. Digitay kanayon, nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo, iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon sanlay nga infeksyon iti ngipin no di ket infeksyon iti dila ket dagitoy gugot tayo. May katlo ket iti panangliklik ti panagsigarilyo, panagtabako ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer iti karabuko wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga maibaga no kasano nga matagiben daytoy niwat ken daytoy karabukob tayo. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi daytoy nga panagtutudo agraira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kini Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital, diti Siyudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Ora na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa, pabigsahin tayo, naturalesa tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. Aga po yung nagkiti ko na tayo nga, letter tatlo nga B nga ko na tayo mayan, blood pressure, blood sugar, body weight, no? No, makontrol mo dito, pumigsa, ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ket mapigilan tayo, dikiti saksakit nga dengue. Tadami dikiti makakagat nila mo nga, mabaling nga dadingi kadakwada ng nabigsadahan nagurigor ang damit nga makarik na timadi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Okay, tuloy-tuloy. Tintay panagpipinadamag gagiyim kayong kamsat. Muyo po, ada po dito panawagan, dito ay pasyente, itibiyang ti Philippine Charity Sweepstakes Office, dito PCSO. Amuyo po ti PCSO, aside ka dito ay 1%, nga ited da po ti biyang ti Philippine National Police, gagiyim kayong kabsat, kaniji total nga kita da, ada pa'y nakalaan nga para iti health program ti Philippine Charity Sweepstakes Office, gagiyim kayong kamsat, malagip yung nagpangtay di tibiyang ti PCSO, tibiyang ti Philippine National Police, nga no saan da nga mapagsardeng di illegal nga sugal, gagiyim kayong kaabsat, posible nga putulenen ti PCSO, di ited na itibiyang ti Philippine National Police, di 1% from the total income ti PCSO, Philippine Charity Sweepstakes Office. Isong medyo nagkulimbato ga po ti PNPD, panay ti panagkamat da kadigitay illegal nga pagsusugalan, especially Innipis, Braha,
Dito di may sa kadigiti amok nga rason no apay nga already tradisyon na parang tradisyonan nga pa nagsusugal no adda ti minatay gagiyem kay kabsat napasardeng aside ka di pa nakaabuso na gaputa rumarmet tinidi apo di kita pasamak nga kasla di papatigem pudno. At di kita agpunan na, di kita atong king, atong queen, atong saya. Gagiyim kaya absat. Arkilain damit te minatayan. Nga ginggana nga di, paturay da nga di mabungsot ni mansayag. Tapno laing makapagpasugaldag. Lalo no makita na nga napintas ti panaganaya sa po, di kita sugadur nga mapan. Gagiyim kaya absat na abuso. Gagiyim, but aside from that, talaga nga illegal. Tilaing PCSO, ti mabali na po nga makaited iti prangkesa mang palubos iti operasyon ti maysa nga sugal nga dito ket ipalubos ti linteg digitay unlicensed ground para iti pa nagtutupada no pa nagpapadlot di ba minanso apo nga ni raid apo ti biyang ti Philippine National Police digito igabot illegal umuna ni license ground mangalay ti prangkesa na kani sanggunyang palalawigan babaen di pinang yendurso kay kuana ni sanggunyang bayan ni sanggunyang panlunsod gagiyem kay kabsat then ada mapasama ka pa nagsusugal iti unlicensed ground digiti illegal so nga tilibenda aside from that talaga nga maipawil gagiyem kay kabsat nga DJ nga sugal adu pa digiti sabsabali sakla kadaan aminen nga sabsabali apo then ti may sa kadigiti ti naipaya na po ti pamigbig or pamalubos diti number game ti huweteng huweteng pinalubusan dito apo ti PCSO gigiyem ken kamsat sutata at dapay pundo nga agapu ti kita ti PCSO para iti health gagiyem ken kamsat isu nga kalpasan na po nga inpan ti PCSO ti biyang ti online ti transaksyon nagkid daw ka gagiyem kay kabsat adu di kita nagreklamo apo nga pada nga marigrigat isu nga adda panawagan digito nga marigrigat pada nga marigrigat na pasyente di Philippine Charity Sweep 6 Office nga may supli di face to face nga panagisumite kadigiti kasapulan ang medical ket may kat di online transaction iti National Capital Region gaputa saan na makastrek iti online transaction di kita iti PCSO di site gagiyem kay kamsat nagpakaasi apo digito nga pasyente gaputa sa anda nga makaruwar iti ospital gapu pay laeng iti sa anda nga makasirig ti PCSO manipud apo iti online application ken di panangidanon digito nga pasyente apo detay kiddaw pakaasida nga dati ket pangnamnamaan dati PCSO kaditi hospital bills aglalo iti biyang ti panagdialysis injection chemotherapy agas ken digiti sabsabali pa nga sakit ti reklamo ti kaduan masapang agururay iti pa nag-login iti PCSO website gagiyem kay amsat nga ditoy ada po diti singasing ti sabsabali nga kasapulan digit kapintasan nga oras alas 7:55 iti bagat ngem makastrek ka alas 8 ken saan kanya kastrek gapota na-reach dan apo di budget allocated for the day nga awaten ti system ti PCSO iti kada aladaw. So adda limitasyon na kadun pala yon na maki adda limitasyon di transaksyon gigiyem kamsat ti Presidential Action Center when pays ket umawawat met kadidi week walk-in ken face to face nga panagisubmitir kadigitay kiddaw nga medical apay nga saan iti PCSO aging gana kadigitoy ket saan pay nga naikan ti gundaway digiti wenno saan na may ikan ti gundaway digiti marigrigat nga kakailyan ken kasanon ti agtultuloy nga saan da nga makastrek iti online digit saan da makarwaren gigiyem kamsat iti ada ngamin digiti idi tekunakon iti billing system billing section ada digiti tables ti PhilHealth, table ti
PCSO nga mabalin mo nga pakisaritaan. In Metro Manila met lang kiti dito, diya kamo kadigiti hospital tayo dito, igigiyim kayong kamsat. Nagkariti chairman nga ni Juni Coa nga paalis twenda ti charitable institution para di progreso nga panakaipaay na progreso nga panakaipaay ti medical assistance nga kasapulan na dagiti masaksakit naigetmet nga dadali rin ti PCSO ti panang kisayda iti step wenno addang proseso ket kitaen da ti digiti maulit-ulit nga sistema tapno no ti kasta ket mapaalis to ti panakaipaay ti tulong detoy ket kas panang surut da ti direktiba ni Presidente Bongbong Marcos parid alisto nga panang nga kaited ti serbisyo iti umili ti pagilyantay nga Pilipinas. Kalikagom ti chairperson nga ni COA, manipod iti makalawas sa proseso ket agbalin nga may salaing aldaw aglalalo iti National Capital Region nga ginggana iti duang aldaw para iti maysa nga medical assistance service. Plano pa iti Philippine Charity Sweepstakes Office nga maaramid nga digital transaction ti amin nga branches dito iti intero a pagilyan Pilipinas. Kalikagom ti chairperson COA nga manayunan pay digiti may kan ti tulong baben ti PCSO aglalalo kadagiti marigrigat adadati rimore nga I think 350 million gigiyim keng kabsat digiti naka-avail na po iti tulong manipod iti PCSO gigiyim keng kabsat. So kitan tayo no matungpal apo ni Chairman Kua deti ibagbagana nga maialisto instead imbes nga makalawas agbalin nga one day, di ba ganyan din yung LTO noon ni Dicempo apo ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo ti panangalat ti lisensya dapat agmalim laeng da lisensya mo aplikante ka gagihim ka sa tatapo ni PCSO Chairman Juni Coa gigihim kay kabsat kalikagom na DJ may sa alda I think 1 week or 3 days balin laeng nga 1 day gagihim kamsat adu pa apo digiti paggapgapuan ti medical assistance tatan digiti didiputado gagihim keng kamsat adami ti papaida nga tulong gagihim ngem jakamo DJ nga tulong ket mabalin nga direkta nga mapamukid dawen kadakwada or pilyenda ka adda mangyen dursukeng ka gagihim keng kamsat tapno maabailam digiti nga tulong gagihim kay amsat dapat yung mga agencies na lang government agencies latan apo digiti maikan apo ti access kadigito nga tulong gagihim ada apo diri rakurak ti Philippine Charity Sweepstakes Office nga nasursurok ngem 50,000 a Pilipinos ti nabenepisyara nen iti nasursurok ngem 350 milyon a pesos nga tulong medikal nga naiated apo iti deti first quarter ti 2023 gagihim kay kamsat deti nga numero ket nakapost di PCSO website ket social media account nga manipod Abril 3 aging gana iti Hunyo 23 dito yung dinakamat ni PCSO Chairman Kua ngagtutuloy ti panangipaay ti ahensya ti tulong karili pamilya Pilipino tapno mabayadan ti gatad nga digitoy ket panagpaagas da gapu iti sakit gagiyem ken kabsat inpeteng ni Kua nga ti papel nga akmen na karigiti tao ket isu ti panang tulong wenno panangipaay ti benepisyo babaen ti PCSO nagkarini Kuwa nga agdultuloy ti panangikarigatan ti ahensya nga matungpal ti mandato detoy nagbalin na compassionate face ti administrasyon Marcos gigiyim kamsat pari di muna quarter ti tawen nangiparwar ti PCSO di 410 billion 427 million 957,000 0.55 babaen ti MAP para tapno matulungan ti agarop 60,779 nga Pilipinos gagiyem kay kamsat. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at
naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Daytoyen tinururay di revisem karididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksit iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, upat pa minutos kasagawanan ti orsayong alas alauna papagayam. Makikoordinar iti Presidential Task Force and Media Security. Iti Manila Police District, sikna na po iti pangtatibiyag ti maysang agi-rakurak gagiyem ken kaabsat. Dito ket ti broadcaster nga ni David Oro. Kinid daw na iti Presidential Task Force and Media Security Executive Director Paul Gutierrez, ken ti MPD District Director Police Brigadier General Andre Dizon nga maimbestigar ti panakay pangpangta ti biag ni Uro. Apela ni Gutierrez ken ni Dizon, General Dizon nga mangyus na yuswat deti mayuswat ti threat assessment iti sitwasyon ni Uro ken may kanti seguridad tinasaong nga broadcaster wenno agirak-rakurak. Iti panig wenno iti biyang deto inrakurak ni Uro nga napilitanen nga imbasideg iti Presidential Task Force and Media Security kalpasan nga makaawat manen ti bala manipod iti saan na nga mabigbig nga individual. Dua nga lawas sinapalabas nakaawat manen ti dua nga bala ngem saan na nga inkan kano detoy. Inrakurak met ti Presidential Task Force and Media Security nga nupay nasapapay tapnon ti kasta dat spekulasyon iti motibo dito yung insidente ken resulta ti investigasyon ti MPD inpeteng ni Gutierrez nga agbalin nga seryoso ti task force iti dito yung pangta ken ni Uro. Ayun gagiyem ken kabsat. So aduamin na po ti pagilian nga Pilipinas may sa kadagiti nasyon nga maibagbaga nga deadliest wenno may sa kadagiti nasyon nga maibagbaga nga ditoy apo ket delikado nga lugar para kadagiti kamkaming ti media. Uri laeng nga napo ditoy kabukbukudan tay nga probinsya ti Ilocos Norte, di ba? Adumit din napo digiti napapatay nga kaming ti media gagayem ken kaabsat dito'y probinsya tayo nga Ilocos Norte papagayam mida. May naigpelay nga piti biyang ti media gagayem kaabsat pagkukonektarin din na po digiti nga damag. Ada deti mayuswat nga media session dialogue babaen ti Commission on Human Rights tapno di kas na mapagsasaritaan digiti prioridad kay kastameten kalikagom ti Commission and Bank siknan iti agdamang sitwasyon iti kalin
kalintigan pantao gagiyem ken kaabsat. Nakasagana po ti dialogue ti Commission on Human Rights kadagiti agirak-rakurak wenno biyang kadagiti media personalities gagiyem ken kaabsat. Tapno di kasta, masango apo di kitay karit ti trabaho, kas kuma iti death threats, wenno pangta, panamutbuteng, wenno panang dangran. Sigon ti Commission on Human Rights, bigbigbigen ti komisyon ti kinaimportante ti biyang ti media para iti panaka obserbar ti demokrasya, ken kastamet den ti akem, tapno maipasigurado ti nawaya nga panagtaray wenno panakaidanon ti impormasyon iti sang kapagilyan nga detoy ket mangipapaya po iti biyang ti publiko iti biyang ti publiko nga mga ramid kanili umiso nga desisyon tapno ti kasta agsungbat dagitay agar aramid iti saan nga umiso iti pagilyan. Innayon ti komisyon nga nakasentruda iti panang protektar iti karbingan dagiti agirak-rakurak kas independent institution. Mangrugia po ti media session dialogue ijay oras ti alas 11 ijay Diliman, Quezon City ken detoy ket atendaran ti Commission on Human Rights Chairperson Attorney Richard Palpalatok gagayem kaabsat ni Apo Palpalatok apo nagakem kas head ti NBI no kagriro dito probinsya ting Ilocos Norte ken ti siyudad ti Lawag gagayem ken kaabsat. Okay, so digjay kami na po adda digjay pangpangta kadad amin ken may mamuyo hang agaputa agapu ti media ken agbablaga amuyo no daduma tibiyang nga po ti paragirakurak may sa deto'y kadagiti wagas tapno maidalan mo apo digitay tattao. Tibiyang ti media is to educate, to inform, and to entertain. Gagiyem kamsat. Edukaram, digitay listeners mo, gagiyem keng kamsat, informaram ida, ken linglingayem ida gagayem kamsat. That's media papagayam so nga may sa daytoy apo kadagitay wagas tapnon maidalan dagiti tao ket ammuda digiti aramidanda mainformaran da ammuda digiti prepararanda ammuda nga isakit ti ammuda ti kalintiganda ammuda digitay para kadakwada gagayem ken kakabsat. Okay, sapay apo tagbaligi amin digitoy ken may sardeng apo digiti panakapapatay digiti agirak-rakurak amuyo mapapatay man na po digiti agirak-rakurak ket amok nga rumusing ket rumusing umungar ket umungar tulatta ti kastoy nga kalikagom para kadigiti sumaruno nga henerasyon wenno kapututan. Awanen tinabati pa nga oras ti deti kaldao para di programa ti damdamag ni Berto. Deti nga ro din na po ti pagayam ni Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Martes agyamang kanting kay panagdingeg kening kay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian tapno amuan ti publiko ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto. Rangkay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao.
Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say, or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti tara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag, it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ano digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo, agra iramanen ti sakita dingge. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital, diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Awara na niyo, may lamok ket dalatad ta. So importante kung nata yun, prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko nata yung letter tatlo nga B nga kung nata yun, blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tadami digiti makakagat ti lamok nga mabaling nga dengue kadakwada ngem napigsada nagurigor andamet nga makarik na ti madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakdak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas. May kadwa gundaway papagayam, idanon mi di padang kablaw mi kada kayo, iti nagasat nga malem iti Martes 22 di mabilang iti bulan ti Agosto 2023. Dari manen ti sabali pa parang ti programa tayo Tinapalabas.
Technical Control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Da kami dagdanggay tapno awisin da kayo nga kadanggay mi tilasod ti may isang oras tapno hindi man tuloy ngay basa dito surat nga nakay palaunan tinapalabas iti biyag kinayat ni bagayam tayo Gina. Papagayam ngayon tituloy di ba nakaibasa dito surat ni Gina agyaman tayo kariti sumaganad. Pagyaman tayo ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. No direct na ini di Baguio kakailan ket yung ikonsultar iti doktor mapan iti doktor mapagtalkan Dr. Alan Taylan manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital na masarakan iti number 121 Zacarias Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa kani Ma'am Evelyn Pablo Acosta manipod iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Thank you very much kani Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano. Kaming ti konseho, ti Ili, ti Banggi, di probinsya tayo, nga Ilocos Norte. Pagyamanan tayo ti TMT Construction Company nga masarakan iti number 48A, Kabungaan North, Lawag City. Bueno Lauden, ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, serbian na kayo asipupudno ti TMT Construction Company manipod pa nakaplano aging nga malpas ti kayo ti apatakdiren nga pasdek. Ti TMT Construction Company kukwa imatmatunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much kada Mr. Elvis Panabang kani Mrs. Mercy Panabang manipod iti Pearl City, iti Hawaii. Thank you very much Mr. Onofre Durupan manipod iti Waianae, Hawaii. Agyaman tayo pa iti biyang ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center na masarakan iti Balintawak Street diti Siyudad Tilawag. Adaanda ka dito ang kakalaing nga aircon technicians tap nanurnusin da ti aircon ti anyaman na klase tilugan. Ti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center masarakan iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitulyo Provincial, kukwa kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Dahituyen tinur-uray di Gisem kadididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nakaisubli ti husto alanga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly.
at siguradong walang tinik na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kuati napintas nga pinangikuati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na then ag-mist to igenta evaporator na iso pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Hindi karudin papagayam ituloy nga ibasa dito isurat nga na kay palaunan tinapalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo Gina. Makapungpungtut ako ni ti Daydi Agundaway, Manong Robert. Gapu iti panangsutsutil kanyak ni Alden. Kay kastamiten, masansan na matiltiliwak nga matmatmatan na bayat ti panagikargami iti bunga iti tarong, iti dakkel nga plastic bag. Kabsat ko. Napnumiti mo na nga plastic bag. O, Gina, napnutan no? Ubratan. So nga, siguro adamit tandang ko itang ni mama. Balikas namanen nga kasla, mangangangaw kanya. O sige. Bagkatin tanda, ipantan iti ayan ligiti sa bali nga na naikarga iti plastic bag. Nagkabagkatan mi manen detoy. Kalpasan na, inmandar na manen nga. Mangalak ti sa bali manen nga supot. Bueno plastic bag ta, kargaan mi manen. Kaskas di manong nga siyak tinangigem iti plastic bag ket isu ti agi karga. Idinto nga da nanang kang kastameten ni Ma'am Grace sulsulo da detoy. No apik di kami nga sana makapagsulo deto nga lalaki. Kay na gid nga papaygaman ti what ti plastic bag kanya. Mabalimet nga sulo-sulo. Kinungkunak nga makarururod. Napasnek ni Alden iti araramiden na. Wen manong, makitam nga talaga nga desidido nga agtrabaho. Banag nga, nagustuak met ken kuana ngem, ti masansan nga pan nakasagid na ti imak, ket maysa kadagiti
mangitunda kanyak nga agrurod wenno agpungtuta. Agingga nga naiggaman naman enti imak ket ginulpik detoy nga ginuyod. Ni, saan kong indang tawen? Gagangay ang may gamak gaputa. Bisok ko nga rin ti bunga iti uneg ti plastic bag. Kinuna na kanyak. Kasla nakapurpurmal nga nang ibaga bayat nga nakaperring kadagiti matak. Nga kadidi agundaway, kasla dametrik na nga jak mailawlawag. Bayat ti panagtugmok ti panagkita mi. Ken ni Alden, Manong Robert. Madanin ti pangaldaw, nakatalo kami na supot ken ni Alden. Kapsat ko. Idi agtimek ni Nana Grace. Alden, mapamon irihit di kitay sobra tayo nga namigat. Agsasango tayo namangan kada Gina ken ni Nanang na. Tapos di kasta ket naragragsak. Ngamin, sigurado nga napapang mo ken ni Manong Tino ket maladaw da nga sumangpet, gapot na napadapay nagbunag ka, di kiti nateng. Nayon, di kiti may biyahe. Siyak ti agi papudot, ma. Uwi na. Tumulong ni Gina. Siyak latan ti tumulong ka na kayo. Ni Gina ti baon namin ti kusina. Ubraya ti lalaki ti agi papudot iti masida. Balikas wen sungbat na iti inana, Manong Robert. Amo na nga ti pagkautan na. Iti suruyo O sige. Mapang kayon nga dwa. Bantayam nga gipapudot. Ta ibagam no isa din ti pangalaan na. Di nga rod mabain nga may sa ti unig ti kusina. Kinuna ni Nana Grace nga kasla makapungtot. Siyak peti maungtan. O sige, nangig mo Gina, may kan. May kan ta mapanta ka no agirihit iti masida. Mangantay ton no madamdama. Kinuna na kabsat. Kayat ko kumati agked-ked ngim kasanung agked-kedak. Ket mandar ti amo wenno boss ti nasken niya ipatungpal ko, Manong Robert. Simurutak nga rod ken ni Alden ket napan kami di kinukusina. Inlukat na ti dakkel a refrigerator da ket inruar na ti maysa nga dakkel nga kaserula. O deto yun ipapudot mo kano. Adobo nga karne deta. Karne ti baboy. Loto da pala di rabi deta ngem jakpet na kapangan. So nga sa basit ati, nasidada, dududwa damit na damamakin ni Papa. So ti papudot mo tayo, so ti sidata yun. Wen kayang, amom ka diti agabraw ti marungkay. Amok met. Isungar ti masansan nga si Chidami Jebalay, amomet din ti biyag tinakurapay. Kinunak, mga lakman mga braw ka man ti puro nga, bulong ti marunggay. Jisan uning ado ti bugoong na, jakayat ti ado ti bugoong na. Basit lang. Sige, mapagkamangala ilutok no isuti ko na. Sige. Oray na karon Rugyamon nga ipapudot ti adobo a karne ti baboy. Tamapanak mangala iti bulong ti marunggay di talikod Gina. Madamdama pa'y adan ni Alden nga nakaigem iti agarup sang kakirkir nga ta abulong ti marunggay, Manong Robert. Ken iti kanligid nga ima na nakapetpet iti rangaw ti saluyot. Deti Lutwen ta deti Napintas nga kamats ti adobo nga karne ti baboy deto. Deti ti si datayo tako na ni Mama agsasango tayo mga. Kasano nga rutin di kiti duwapay alalaki akadwa tayo nga gipempempeng kada iti nakasuputan natin iti truck. Kitikkan tayo met ida. Sigurado nga damit balon dari kas kada kayo. Sige. Tanga-tanga rod tatangin ken ni papang mo.
Baka mo damit din tabiyag da, alangan na pabisinan da ti bagida. Sigurado, amom ni Papa, sana kaya ti mabisbisinan. Ha? Mapandamangan ka rin ti karinderya, when anyala dito na panganan di gichay. Staya, when kabisadok ni Papa, saan na nga pabisinan ti bagina ken ti kadwana. So nga, urimit na tayo, saan tayo nga pabisinan? O may kami kan. Imarita mo ti marunggay ta, siyakmet ti mga imarita sa luyot. Ha? Amom metlaing imaritan ti sa luyot. Kinunak mano, nagkatawa da ito ikit, kit-tikit-tiliklat na natin, nagkit-tilak. Ikatekon ti kayo na ta, tipa murdong ti sabo, no murdong ti rangaw na ti may iabraw. Okay mit din ta. O sige nga Ruden. Sige nga Ruden ta, isaang kun ti kaserulo nga dati danum na. Kaya iso ti pagabrawan ti marunggay. Kaya dinto no, mabrawtan, mapantan ni pa ni ti ayanda, mama ken ni nanang. Ni mama ken ni nanang, tapno, mangantayon to. O sige nga Ruden. Tapno no, mangantayon, mabisinak metten. Binagkat mi nga Ruden ti adobo a karne ti baboy, pakiramanan ti nabraw a marunggay. In parabaw mi dito ti basit alamisaan, nga masansan nga pagpapanganan mi ti pagiripakang kadagiti nating. Napawaw ni Nana Grace. Wow! Nagabraw kayo pa ti marunggay? Kayat kanu ni Alden, Nana nga. Agabraw tayo ti marunggay ta. Iso ano ti perfect nga kabulon ti adobo nga karne ti baboy. O sige. O, manang Melda, umay kan, irwan mo ti balon nyo ta. Mangantayon, agsasango tayo nga patamangan. Sigurado nga damanong ni manong Tino ken ni Romel ket manganda ni Tirwar. Kino nati, ina ni Alden nga ni Nana Grace. O Alden, mangang kamit din. Talaga ma, paborito tinabraw nga marunggay ken sa luyot. Ken na, deta ti perfect match para iti adobo nga karne ti baboy. O sige. O, Gina, deto yun ti plato para ken ka. O, agplato kan saan niya ti lunchbox nga nagkargaan nyo ti balon nyo ti usaren. Thank you. Kinunak mano, dito'y nga tinama manen ti matami ken ni Alden, idiyawat na ti plato. Ket imisen deto'y nga arig na timidday. Kabsat ko kasla masurunak, ngemad da sa bali nga kudot itiriknak, dagiti makitkitak nga aksyon ni Alden when ipagpakita na kanya pagayang ko. Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. At dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Yung muna ket day panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni. Isu ti most common kagawan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusari ti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalog iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan at adda
mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panagdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalus alupot. Ti maudi nga tip, ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo, oray maminsan, pero mamindua, iti may isang atawen, tapno no masirip, ken ma-check up, tay ear, nose, throat specialist yo, tay lapayag tayo, ket no ada tinasken nga madalusan, no nasken nga aramidan na, ket aramidan na daytoy. Ken may kolektar di daytoy, ket saan nyo kuma, ibaybayan, no itantantan, tin kayo pa nagpa-check up, no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo, panagsakit man daytoy, no panagkapsot ti panagtingnig na, ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no dakdakelmet latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kada tayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kuati napintas nga pinangikuati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter na, filter dryer na, no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert. Aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Isu ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso, isut agi-pump ti blood, nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor isomet ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na, then ag-mist to igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na, Mang Robert. Ketlo barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti, filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket at takkel tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi met DJ compressor no ka, Mang Robert. Naimasan min sa tinangan, da kami nga upat, Manong Robert. Ni nanang ko, ni Nana Grace, kastamit din kini Alden kini Siak. Naibusti na braw ko nga, bulong ti saluyot ken marunggay. Pakiramanan ti inrihit ko nga, adubo a karne ti baboy, ken oray ti balon mi ken ni nanang nga, prito nga itlog. Naibus mi amin. Nakakatawa ni Nana Grace. Oh, naimas sa tipangan tayo Naibas tayo met amin niya, naisagana. Imisemmet ni nanang ket kinunana nga, naimas ti adubo ken kastamet ten naimas pa ti pan nakaluto ti saluyot ken marunggay. Oray siyak nga rod mama, nakadado ti nakangko. Wen nga rod mas daawak dati-dati saan ka unay makapangan. Wen no, nabisinang ka. Saan siguro ma? Magustuak ti na braw ni Gina nga bulong ti marunggay ken saluyot. Talaga ay Gina anak ko, iyad adum ti asim kanya ka, si kakadilangin ti mang istimar kadagiti nanganan tayo. Mapamulatan inawa ni DJ likod di dirty kitchen ta, sumreka kiti balay ta, dumigosak man basit. Manang Melda, mabali mo pa ilang ayuyad tapno makainanaka. Aw si Alden, sa dino ti papanam.
maturog ako mamamang saanin. Siya kung tiagbagkat ka digito nausar tayo ta, ipang ko ni Dirty Kitchen tapno, inawan ni Gina. Oh, taman pa Wen, tumulong nga ka na lain. Tapnon ti kasta, amok nga imaniher dito nga trabaho. Ken amok nga imaniher tumiten ti panangan. Kinuna ni Alden sa nagkatawa, Manong Robert. Jakmet lagta si mungsung bat ngem, nagwena kiti, mandar kanyak ni Nana Grace. Sige Gina, ipang ko di Dirty Kitchen dito, dito ita, ijemon nga, inawan ida. Sige, thank you. Kinunakit si Murutak. Dito met nga nakita ni Nana Grace nga timmakder kin nagturungen iti balayda, wenno uneg ti balayda, tapno mapan kanu agdigos, Manong Roberta. Bayat ti paningin inaw ko kada iti nanganan, ti ammo kidi ni pumanawen ni Alden, iti ayan ko wino ti Dirty Kitchen. Sige, inawam di kitan. Ta ano mainawam, syakton ti mapamangipakleb kada kita iti lamisaan niya iti ruartap no mabilag. Kendi kiti kutsara, ikargami da iti may isang adakila baso ta, maikan iti napudot adanom. Kasta ngamin ti kayat ni Mama. Masapol nga, may sterilize da no mausarda santo maidulin. Sige. Sige ta, agin nawak. Wenno, mapangkalatan na ginana. Syakton ti mapamangipaklib iti kunam nga lamisaan di tarwar tap no mabilag iti pinggan ken daddu mapay nga nausan. Saan ako no pakadanagan? Sanaya kiti kastoy nga trabaho. Saan? Tulungan ka. Mapangkakitingkit. Diyak mo ti aramidik no adda ka. Apay met, diyak mo, agner-nervyusak no, sikat ikadkadwak ken. Kasla niya. Kasla diyak mo ati, aramidek. Apay ngamin, diyak mo, siguro gapu iti kinalukom. Gapu ti kaado di kiti sasaom kanyak. Nagpaspasugnod ka manen, angaw ko lang keng ka di kita. Kinuna namanong simmasideg kanyak. Iti asidig na kanyak kasla nervyusen ak Manong Robert. Madama idi ti panang bugbugsaw kon kadagiti pinggan. Kaputan alpas ko idan nga nasabunan. Idi itapugmet ni Alden ti ima na iti planggana anapno iti danom. Ket ginamatan na ti ima, Manong Robert. Alden, aping inig ka mam ti imak. Iba naman ti imak tayo tuloy ko ti aginaw. Kinunak kabsat ngem, kaslad damit sa bali ariknak. Iti panag dinakulap ni ken ni Alden. Wenno pa nang petpet na iti dakulap ko nga nupay adda iti uneg ti danom nga nakikarga iti dakilap langgana. Gina, pangasim din ako makagura. Api ko makagura kahit bata amon ti imak. Saan kong ibatan ti ima, maging gana nga saan ko nga may ibagat ti kayat ko. Anya nga kayat mo? Anya nga may ti ibaga amon tap no malpasin kahit kumektin ti aginana. I love you, Gina. Agayatakin ka. Ay ayatin ka unay. Alden pangasin. Saan ko mga digita ti ibagbagam? Amok nga pagangangawam laing ti kaskanyak. Arig na may sa kababaunin, wano kaya rigak ti babaunin kayo. Sa kakit dinagayat kanya. Saan na nakapapati deta Alden sa kapangasim? Saan na ko mga pagangangawan? Saan na ko maalukwen? Saan ka pagangangawan? Ibagam noan niya ti kayat mo aramidik tap numamati ka. Ibagam noan niya ti aramidik tap numapnik kang mamati kang kapudnong ay ayating ka, Gina. Sige. Ibatamon ti imak. Ibatamon ti imak, tagit pa sekund ti ububraeng. Mga numakita na tani mamam. Mabuti nga Alden pangasim. Diyak kayat nga makagura, di tinagannak ken ka, gapu iti day tang ibagpagam, ket maawanan kami ti trabaho.
Dilaeng panang tultulong mi kada kayo ti pamasterkan ni. Ni nanang ni tatang ken siya kiso nga pangasim. Nagpakaasi ak gapu ti amak ko nga makita kan na kami ni Nana Grace di nga sitwasyon Manong Robert. Ngem nagtimek detoy ket kastoy ti balikas na. Ento no agawid kayo no Rubi. Sumaruno ato. Pasyaren kayo ti balayo. Mayat ka man when lumadi ka. Umayak ki jay balayo ito no Rabi. Kasanganan niya ituloy ito ng ibasa, dito surat ni Pagayam tayo Gina, agyaman tayo karito maganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta, manipuli di Bakersfield, California, Estados Unidos. Thank you very much kay Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, di Banggi, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kay ni Dr. Alan Taylan, manipuli di St. Camillus de Lelis General Hospital, di number 121, St. Flores Street, Lawag City. Nadarigrig na inyo iti bagiyo ket yung ay konsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, St. Flores Street, Lawag City. Thank you very much kani Mr. Elvis Panabang, kani Mrs. Mercy Panabang, manipuli di Pearl City, Hawaii. Pagyamanan tayo pa ni Mr. Onofre Durupan, manipuli di Waianae, Hawaii. Thank you iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging nga malpas ti kahit yung patak dire na pasdek, agserbi ka na kayo asipupudno ti TMT Construction Company. Kukwa kinimat matunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much, Mr. Onofre Durupan, manipod iti Waianae, Hawaii. Agyaman tayo pa iti biyang ti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitulyo Provincial. Adanda ka rin tinalalaying nga aircon technician, staff nornusen da ti problema ti aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, kukuha kinamatmatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Onofre Durupan, manipod iti Waianae, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, magpaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Daytoyen tinururan iti gisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksit iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod iti kadaanan, aging ganin ni kabarwanan na modelo, inda atensyonan.
Narod kakailan, mapantayon, iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan niya pamadayaw, iti kaudyan niya MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration, iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sige. Dimngeg bitlaing ni Alden iti pakaasik ken kwa na Manong Robert. Nupay kasta tinungpal na ti Karina nga tulungan nak. Isungarod tinapanen nagipakleb kadagiti. Nainnawan nga nausari ti pannangan. Iti maysa nga basita na misaan nga mabilag. Idinto nga dagiti kutsara ket naikarga iti. Maysa nga dakkel a baso nga maikan kano iti napudot adanom. Idagsubli ni Alden na dapay laing tinasama baso nga ayan digiti kutsara. Api nga di ka kailangan na panimpan iti uneg kinargaam ko man iti napudot adanom. Adamit napudot adanom iti termos wenno nangipapudot ka kung may iti danom iti uneg. Ala, mabainak met anga kalasirsir kiti kusina yo. Oh my God ta mapantay iti uneg. Alden, saan mo ikaman ti imak? Amangan ta makita na ta ni mamam. Agpakaasi aking kalden, pangaasi, mamangan no iso da ito, hindi pa kay katanmi ti patpatrabaho yu kada kami. Mabuti nga nga awan ti pagsapulan miso nga pangaasim. Ape ay nga napalalo unay ti danag mo. Wenno, maigawid ka kadi nga mga klon iti ayat ko, gapo iti buteng mo kadi iti naganak kanyak. Awan tin baga kakasta. Awan ka di nga talaga tiriknam kanyak. Tsaka mo, awan di may bagak. Pangasim, sikalatan ti mapanit unig ti kusina yo, ket karga amon tinapudot na dan deto eh. Mapana ko ni ti ayan ni nanang, kahit kumiktin ti aginan ah. Pinanawa ko ni Alden, Manong Robert. Awan nga rin tinaramidan na. Idi kaadda kiti abay ni nanang, medyo maalala na idin titurong na. Kasladyak, maikonsentrar no anya ti sumarunong aramidek. Manong Robert, maburburibur tiriknak iti day di agundaway. Edi pan nakaamok nga agayat kanyak ni Alden. Nagtugawa kiti may sa tugaw insanggir ko ti bukod ko. Edita, masaripatpatak ni Alden nga umay manen iti ayan ko. Binagkat ko ti tugaw ket inya sideg ko iti. Nangyiladan ni nanang abas sita papagkakawayan, Manong Robert. Dito'y nga, masigurado nga saan niya pumigsa ti uni ni Alden. Kasigurado ka mabayin nga matukay ti turog ti inak. Ngem nagtuloy latta nga imay, ket agsinsinyas nga asit ga kisuna, ngem sininyasak met niya saan, insinyas ko mabuti nga masidegkin pa na. Ngem gaputa palalo ti, panagsinyas na nga saan niya agsardeng, masidegak, ani ayaw man hindi bagam, pangaasim, mabuti nga kunay. Meme sa raing ti bagam. Umaya ki balay yun ka marami. Pangaasim ta din ang pagkitkitan.
Sige, no isuti ko na. Nasisiya at pa'y nga umay ka iti balay. Ngem saan mo nga ibaghang umay ka sadyay? Saan mo nga ibaghang ka iti nakanlakin ka? Pangaasim Alden, please. Sige, no isuti ko na. Kinunanak at imadayon kanya. Urayak laan na bang aran manong Robert iti umadayo nga agdiretso ni tiruangan ti balayda. Ngem sinipsiputak detoy. Sinipsiputak ni Alden. Ti makalalaki nga pannagnana. Tinapunera pamagina. Wen kamsat. Oray iti likod ket malasin mo. Anagwapo ni Alden manong Robert. Narugyan manen ti panagisupot mi kadagiti nateng. Ditoy nga inalak ti may nga supot nga sulukon nga kargaan gaputawan metten ni Alden nga kadwa ko inumang kurkuriro kanya. Bayat ti panagisupsupot ko iti nateng kastamit ni Nanang ken ni Nana Grace. Kasla jakmet makatal na, kasla alusi isina. Kasla sapsapulik met ni Alden. Tinasarangsang nga katawan na, ti panang sutsutil na kanya. Ken kastamit din ti kanayon na panamagbaga king kuana ni Nana Grace. Ani hata ti ububra na ti luko. Wenno. Siguro nakaturog di jay. Ngamin ko na ti Nana nga. Parbahonin iti sumangpet. Nakaturog siguro na. Gubway ti pan nakabartek na iti rabi. Alden abartek. Kun na ti panunot ko bayat ti panang trabaho kiti trabaho. Madamdama pa'y manong simbang pweden datatang ken kastamet ten ni Tata Romel. Nakalugan da iti may sa karitilugan ket nakargaan manin da ito iti nateng. Oh, nakaisupot kayo ka din. Napno ka din ti truck kari iti naisupot yo. Basit laingen, mapno da ito yan. Kinunani, Nana Grace. Oh, sige. Oh, Tino. Mang Tino, sigurado nga biyahe ta. Sa bagay, santa may tunay nga nabannog ta, adaw met tinagikarga ka. Nateng iti may sakarigit ilugan. May bati ti, naalata nga nateng ta, may supot man eh. I-round trip ta dito ni Manila, ket nagsublita, nakarganto man ti Mesa. Ang mga tagsublita man eh. Ay, uwi na, apikit din niya saan. O sige, no nalpas yun, umanayin nga karga ti may sa kadagitilugan, ti naipak. Pagawide mo nida, Grace ta, mapane nagrubwat ni Manong Tino. Wen, duwalaingin siguro. O, dito ubo Brian Gina, napno ka din? Wen na, napnukon. Napnukon ti, may sa kadagitibagay nalak, bali dua aminin, dito nakarga, aksi po dito ng rugita yun. Pabagkat mo, takitain tayo umanayan niya karga tilugan. Masapad ang agrubwat niya mapan agibiyahe. Tapno makarubwat met, digiti duwapay nga kadwada ang agbiyahe. Kaya amon nga, isudan ti ay agpahinante na bannog da tatang mo ken ni Romel. Ay, wen nana, masapa kami nga rin nga agahawid anana. Wen, tapno makapagrubwat ni tatang mo para iti biyahe da. Madamdama pa'y kabsat papasungada kon ni Alden. Umayan iti ayan mi. Ngem nakabagkat deto iti may sa nga dakkel a platito ken pitchel nga makita ket nakargaan deto iti mainom wenno juice. Gina sabatin nakman, tulungan nakman. Kinunana. Jak kumakayat ti mapaan ngem nagtimek ni Nana Grace. Tulungan man. Itaman pa'y nga mayat ti bagi ti anak ko nga umay mangya sa digit ti merienda tayo. Kinunana nga nakaisem. Sinabat ko nga rod deto ket iniggamak ti pitchel idinto nga isunamet ti nangigem iti dakkel nga plato nga nagkargak siguro iti makan gaputa nakatakob met deto. Mapan mo pa'y alain ti daduma adda pa'y biskwit ngayon sa ganak sa ken ti sandwich. When umay kan tadwata ti mapan. Kinunanay di may disume.
Dito'y manen kabsat nga, agkedkedak kuma, ngem kaslamit at damang guyod kanyak, nga makikuyog ken ni Alden, nga mapaniti uneg ti kusina da. Edi adda kami ti kusina, kastoy manen ti balikas na. Masapa kayon sa nga gawit, mangmangig tayo. Mga alas 7 to, mayak to yung balayo. Nakaring-ringgor ka, Alden, please. Amangan tad na makangigig di bagbagam. When ko nakmet itahin, umay kangin saan mo ka di nga ibagbaga ka rin tinaganakken ka nga umay kay Jibalay. When ko nakmet itahin, tumultulad kayo, tibalikat, sige, mapantanipan digitin sa ganam nga merienda. Ta, agawid ka minton. Nagsasamo kami nga rod nga nagmerienda manurugay. Apagisumit idi nga makumpleto ti karga ti lugan nga may biyahe nga mapanijay Manila, kapsat ko. Edi malpas ti merienda, kinid daw manen ni Nana Grace, nga itarimaan ko nga umuna, digiti na usara baso, ken plato, sa kamin to agawin. Dito'y nga sinurot na kumanen ni Alden, edi apan ko pa ng budnaw, wenno pa ng innaw, kadigiti na usar. Ket paulit-ulit ti panangibagana, nga umay iti balay mi, iti day di nga rabi, manong ko. At dapat iti din pan nakaumak nga, mangdingdinge iti, ibalbalikas na. Ayat, panagpasyar, ken sabsabali pa'y. Ngem jaklatanin kan kano, gapu iti amak ko unay, nga adda makangig ka na kami, ket makabasol kami kadigiti naganak, ken ni Alden manong. Edi makaawid kami, Manong Robert. Insigida nga nagrubwat ni Tatang. Wen kabsak, agbiyahe da ken ni Tata Rumel. Tapnoy pa Manila da manen digiti nateng. Dito'y nga, al-alo si Isenak. Kasla kayat kun nga agrabiita, kayat ko nga makita no pudno nga umay ni Alden wenno saan. Nadlaw naksa ni Nanang ket kastoy ti balikas na. Oh, Gina, itay pa nga kasla di ka makatal na. Mapamukit din isaghana ti, pangrabi anak ko. Saan mo unay nga kaadwenen ti, mangluto iti napoy ta. Taltal lutay met iti kabsat mo anilito. Agbiyahe met datatang mo. Uwen nanang. Api ay nga kasla da problema, kasla da parikot mo. Awan na, nang. Awan. Sige. Umuna akong ni Agdigos. Mapangkam mangisaang iti... Mano mapamo ni prepara ti lutuem nga pangmalem. Ta sumarunukan tumit ken Agdigos no, malpasak. Uwen nanang. Saan nyo pa kadanagan? Siya kundi makaammo nga mangluto iti inapoy. Makaammo kay ito iti sidaen. Makapanaw ni Nanang iti ayan ko, maburburtya anak. Diyos ko, anya da ito na marikrik na. Maragsaka na kiti, panagpudno ni Alden nga agayat kanya. Pudno nga tanga umay. Umay nga tanga talaga dito balay. Saludsud ko iti bagik. Adda kita kasta sitwasyon, iti umayan ni Nanang iti ayan ko. O Gina, natya nang kadin tilutlutuem ngayon na po eh. When nang tilangin pa nakailinay na. Sige, panawa mo to siya kundi mga ituloy. Mapangkamit tinagdigos. Ket siguradok nga. Ori sika ket pudutin. Napudut iti ayan tayo nga, giripak ka digiti natengket. When nang, mapanak nga ruden. Makaamu kayo di tananang. Iti uneg ti
banyo manong Robert kasla Jack pe mapagsasarunon tinagduduma aparte ti bagik nga sabunan iti daydi agundaway. Gapu iti pannakaburibur ko nupudno nga umay ni Alden wenno saan iti pagtengan mi. No umay nakpasyaren wenno saan. Agbalbalin pa'y nga sa ludsud ko iti bagik no pudno nga tanga ayaten nak wenno pagluklukwan naklaeng. Kinagpayso na manong Robert damo nga makangegak wenno agpudno ti may sa alalaki kanya nga addaan itirik na wenno panagayat. Nupay kasta pinilit ko nga inurnos ti bagik iti laksid ti pannakakumikom wenno pannakaburibur ko. Ken nga po iti agar-ari nga ragsak iti kaunggak iti dayti agundaway. Ket lineppas ko metlaeng ti panagdigos ko. Edi rumwara kiti banyo kapsat nakitak ni tatang nga bakla-baklay nanti bagna. Oh, Melda mapanakon. Gina panakon ket no aguro-oray ket din ni Romel. Nasisiat midlain no nasapa kami agrubat tapno mas masapa kami nga makadanon iti Muñoz Market nga pagibabaan mi kadagiti nating. Sige tang agan-anad kayo. Agan-anad kayo Romel Nilito gayam. Jak manamo ta di met pay simmang pet siguro akit adamanen iti pagalalaan na iti kayo nga pagtungutay o tay sumet ti ubrana. Sige makamuka nga rubing kadagiti ubing. Mapanakon. Kinunana ket rimwaren iti kadakla na ridaw ti balay ni Manong Robert. Papagayam sa tingo may lipas nga ibasa ni Risura ni pagayam ti Eugenia. Tinakila sa ludsod. Mapan nga ta, matuloy nga ta ni Alden nga mapamang pasyar king kuanay di balay da. Ti sa ludsod ni Gina iti bagina. Pudno nga ta nga agayat ni Alden ken kuana. Adda ka dito bengkas pagarigan papagayam. No, pudno nga agayat ni Alden ken ni Gina. Awisan da kayo yung tinubigat nga kadanggay mi para di parang ituloy tayo ang mga batsay. Di surat nga na kay palaunan tinapalabas ti biyag kinayat ni pagayam tayo Gina. Dahil di bagayam yun ni Robert de la Cruz. Inibiyang ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin papagayam tinatalinaay nga malem ti Martes yu amin sa ngapada. Agyaman kam tin kay panagdingeg ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken pannakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasa masugat. Tinapalabas.